Hello friends, welcome to Auto Naga. I hope apni khan sob bhal ase. To aji la video te gari la full review apni khan ke di dibo. Gari la finance la details bi share kuri dibo. Aru moi la first experience gari loa time te kina thakise, etu bi moi apni khan ke share kuri dibo. To video ke end tak sabi, aru channel ke notun thakile subscribe kuri dibi, aru video bi like kuri dibi. To etia video to start kuru. To etu ase Nissan Magnite XV Executive. To XL nisnai front look to same ase, eku difference nai. Apni khan sabo pare gari la grill. To majo te Nissan likhina ase, yate side te chrome dina thakibo. Aro halogen bulb pai jabo headlamp to. Yate indicator ase, niche te yate chrome pai jabo, aro etu variant te apni khan fog lamp napabo. To apni khan fog lamp bi lagabo pare, around 4000 nisna apni khan dibo lagibo price to. To apni khan sabo pare gari la side look. To side pa bi iman difference to nai gari la. XV Executive te apni khan alloy wheels pai jabo. To around XL or XV Executive te around 24,393 rupees difference ase. To tate apni khan olop extra feature pai jabo. To alloy wheels apni khan charta tire te pai jabo. Aru tire la size apni khan sabo pare 195 by 60 R 16 inch ase. Aru side pra apni khan sabo pare ORVM te apni khan indicator pai jabo. To apni khan sabo pare yate olop capping hoina ase na etu. To first servicing ja time te etu cap to khuli na etu bon kuribi kobo lagibo. Eni by chance pani khan humai jale na bia hoile to nohobo. To aro door handle bi white color te pai jabo, body color te. Upor te roof rail pai jabo. Aro antenna pai jabo yate. To apni khan sabo pare yate cladding khan dina ase, aro XV Executive te apni khan yate silver color te cladding pai jabo, etu line apni khan pai jabo. Aro rear pra bi iman difference to nai, apni khan sabo pare. Rear te apni khan wiper pai jabo, defogger pai jabo. Etu best variant, XE variant te bi apni khan pai jabo. Yate spoiler dina ase, stop lamp. Aru yate Nissan likhina ase, yate Magnite la patching ase. To rear light to enika thakibo. Niche te apni khan sabo pare, yate silver color te bi dina ase. Black aro silver color te dual tone te ase. Aro sensor charta apni khan pai jabo, yate ekta, duita, tinta aro charta dina ase. Etia moi apni khan ke boot to dekhai dibo. To poila koa nisna boot to yate dabaile boot to khuli jabo. To apni khan sabo pare 336 liter la boot space pai jabo. Aro etu variant te apni khan boot light to napabo, yate hook ekta pai jabo. Aro right side te bi hook ekta pai jabo apni khan. To space to bhale ase, olop deep ase, apni khan sabo pare. To spare tire to apni khan niche te pai jabo, apni khan sabo pare. To 15 inch la tire pabo, aro bahar la to 16 inch la ase tire to. To yate parcel tray pai jabo apni khan. Etu ke apni khan khulibo pare enika kurina etu ke olabole pare. To enika type te dina ase. To parcel tray to apni khan khulina side kuribo paribo. Aro etu variant te apni khan 40-60 split seat pai jabo. To yate khulina apni khan enika down kuribo pare. Aro etu bi down kuribo koile hoi jabo, etu khulina apni khan down kurile aram pa jai jabo. To boot space to etu ase, etia moi apni khan ke rear seat aro front seat to dekhai dibo. Aro etu ke dhurina apni khan down kurile bon hoi jabo. Khan tel dhalibo, right side te ase, driver side te. Aro enia thakibo rear door. Yate window up down kuribole apni khan pai jabo. Aro yate lock unlock la pai jabo. Rear seat apni khan sabo pare. Adjustable headrest pai jabo. Etu to best variant bi apni khan pai jabo. Aro apni khan seat sabo pare. Seat bi thik ase, comfort ase. Aro buhina saile bi apni khan sabo pare, space to bhale ase. Aro etu variant te XV Executive te apni khan armrest aro cup holder bi pai jabo. To moi apni khuli na dekhai dibo apni khan ke. Apni khan sabo pare yate phone rakhibo pare aro eni cup holder dina ase. Etu piche te yate piche te light bi pai jabo apni khan. Aro front te bi dina ase light to. Yate grab handle pai jabo. Duita side te bi pai jabo. To etu la quality to eman biya to nohoi, thik ase. To gari la front door to eneka ase. Apni khan four power window pai jabo. Driver side auto down up ase. Itu ba ORVM adjust kuribo paribo. Itu ke left right kuri na yate window lock kuribole ase. Aro ekta apni khan ke dikhai dibo. Itu ke dabai dile itu auto fold hoi jabo. Apni khan sabo pare duita side te bi auto fold hoi jabo. To lock kurile to nohoi, hoile itu apni khan eneka kuri na itu use kuribo pare. Aro XV Executive te apni khan driver seat height adjust kuribo paribo. To itu bishi bhal option dina ase. Itu bishi te apni khan ke etia bhitor te moi apni khan ke koi dibo. To steering to eneka ase. Left side te apni khan itu media control kuribo paribo, volume up down, okay, source, itu khan apni khan sabo pare. Right side te call ahile uthabo paribo, yate mute la option ase. Apni itu variant te duita airbag pai jabo, yate ekta pabo, side te ekta pai jabo, aro yate itu on kurile apni khan radio ase, Bluetooth volume down kuri dibo. To radio setting, ene option bishi ase, apni khan sabo pare. To Bluetooth pair kuribo pare. To option bishi ase. Yate media hole direct jai jabo. Yate USB dhalibo pare, yate aux dhalibo pare. To yate dabaile etu screen to off hoi jabo. Etu piche yate hazard light dina ase. Etu door lock kuribole. Yate AC to apni khan automatic pai jabo de. Aro yate ini phone khan apni khan rakhibo pare. Yate bi olop storage ase, bhal hi ase yate bi. Yate 12 volt la charging port yate pai jabo apni khan. Etu piche te to hand brake to eneka pai jabo. Aro upor te olop chrome dina ase. Aro apni khan gear box sabo pare. 5 speed ase aro back gear kuribo gole apni khan etu ke uthai na back gear to lagabo lage. Moi ekbar dikhai dibo, etu 1 te ase. Aro etu back gear hoi jabo. Aro etu dabai na aro simple kurile etu 1 hoi jabo. To eneka 1 aro reverse to upor phale dina ase. Aro glove box to dikhai dibo. To glove box to bishi dangor ase, apni khan sabo pare. To bishi bhal ase glove box to. Aro yate dual tone te dina ase, olop white color na beige color nisna kobo, etu aro black te dina ase. Aro yate light dina ase. Yate speaker ase etu jaga te, aro yate automatic AC dia karne to yate heat takhan detect kuribo. Best part ase etu IRVM. To etu rati te piche pa light mara time te etu ke ena kuri dile to na pura light to dim hoi jai. To bishi ekta bhal feature ase etu bi. Aro apni khan yate MID te sabo pare. To etu side te apni khan RPM pai jabo. Yate chutu MID dina ase, digital la. To 15 kilometer te showroom pa to loise moikhan. To etia 115 kilometer hoise. To olop bi cholai na ase, bishi bi chola nai. Etu piche te apni khan yate right side te to fuel indicator, yate engine heat hua la etu dekhabo, aro engine light, seat belt, hand brake la etu khan ase, aro etu ke dabai le etia temperature apni khan ke dekhai dibo, aro trip A la trip, fuel use, etu piche te average dekhai ase, aro etu bi average ase, aro trip B la iman dekhai ase. Aro range etia 140 kilometer berabo gari tu. To etu khan sob dekhai, aro etu tu ena moikhan start kurina bera time te yate average dekhabo. Mane etia la etia na kiman, mane mileage kiman di ase. Hoile bi etia tu gari tu notun ase, etu karne tel tu bishi khabo. Aro variant te duita tweeter pabo age te, duita aro speaker charta pabo. Charta door te bi ekta ekta kurina. To choita speaker pai ase. Aro alag gari nisna yate wiper control pai jabo, age la aro piche la te. Aro yate headlight control kuribole apni khan yate pai jabo. Aro leveling kuribole yate pai jabo apni khan, enika dina ase. Aro etu gari la toh olop apni khan ke kobole mon ase. Etia moikhan date 7 te etu gari la delivery toh loise. Aro manufacture toh January 2022 hoi. Enika dekhai na ase. Hoile bi etu ki sabo pare. Quality eman biya ase. Ei plastic quality eman halka ase na, jor ba dabai le bhangi jabo nisna ase. Crack crack kuri thake. Aro enika chabi thali na etu start kuribo koile bi bishi norom ase etu na. Aro apni khan sabi de, etia ba etu part toh hili ase. Etia bishi din bi hua nai, moikhan Monday te loise, etia Saturday ase aji. To eni 6 days kobi sabi, hili ase etia ba. To quality toh eman bhal toh laga nai etu la na. Etu gari la ekta moi bhal nalaga toh etu door lock unlock kura toh etu apni khan sabo pare. Etu bishi purana style hoi jaise. Etia la gari khan ke toh yate na te direct dina thake toh. Toh yate dile toh bishi bhal hobole thaka ase. Hoile bi etu purana style old school type di dise na. Toh dina ase, upai nai, hoile bi moi etu ekdam bhal laga nai. Aru moi age te koa te yate sabi toh gap toh bishi thaka nisna na, etu plastic quality toh eman bishi gap olai ja nisna na, eneka ase etu plastic khan toh. Aru ekta ase yate, apni khan sabo pare, etu sabi, mane etu plastic thali ase, etu full last tak thali dile bhal lagise toh, hoile bi yate finishing toh kuri dise. Aru plastic toh yate toh eman bhal toh nai, apni khan bhal para dikhibo pare, napare moi ekbar dorwaja khuli dibo. Toh apni khan sai lobe. Toh etu apni khan sabo pare sabi. Eman thaki ase. Etu last tak punjai dile bhal thakise. Hoile bi sabi plastic eman quality toh eman bhal nalage na. Ene ekta ani na toh yate full noloi jai na half te chari dia nisna ase yate na.